سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهله الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. إلى الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى روح سيدنا المهدي أحمد بن عيسى وسيد الفقيه مقدم محمد بن علي بن سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيد محمد بن عبد الكريم القادري، الحسن حسن المدني، وجدنا الشيخ رسول عبد الله البنجري، الشيخ رسول أنوار بهجة إسماعيل البنجري، الشيخ مفتي محمد سعيد بن محمد، الشيخ عبد الرحمن بن زيد، والشيخ أحمد زين، الشيخ عبد الرحمن، ثم إلى روح الشيخ زين العلمي بن عبد الصمد، الشيخ حسن زين، الشيخ عبد القادر الحسن، الشيخ محمد شراني علي، الشيخ حسن عبد الله، الشيخ سالم محمد، الشيخ العلي والعلامة عارف الأبي محمد أمين محمد، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. خصوصا إلى روح الشيخ الحبيب عبد الله بن علي الحبيب، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، على كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، ورضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. كتاب الطهارة, ini suatu kitab pada menyatakan toharah. Jadi kita ta kitab bersuci, jadi kita kitab babarasih. Jadi kaya apa aja masalah apabila nang dibicarakan itu masalah fikih, ya Allah, beberapa, atau apa itu, kitab kaya apa aja ganalnya maksudnya, tala, pasti awal-awalnya itu diawali dengan kitab masalah toharah dulu, babarasih. Nang ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tahuru syitrul iman," ya. Bermula babarasih itu separuh iman. Kada gagampangan pang maambil nih nang masalah babarasih nih lah. Jadi sidin membahas pulang masalahnya di dalam kitab Kitabut Taharah nih, bentuk kalimatnya tu nah dulu nang sidin bahas kitab lawan toharah. Nah, kan itu di napa disebutakan Kitabut Taharah itu daripada dua suku, nah, atau dua kalimat, kitab sebuting, nang sebutingnya napa? Toharah. Nah. Lalu ujar sidin, telah ketahui olehmu bahwasanya kitab pada makna lugat, pada makna bahasa nih. Arti kitab nih pada bahasa napa? Mun kita tahu kitab tu ini pang kitab nah kita, ya kalo kada tahu napa arti kitab pada bahasa, ujar sidin maknanya jam'un, artinya menghimpunkan, mengumpul, menuyuk ya kita. Apabila urang tah mengumpul berarti itu adalah kitab. Nah, itu pada makna pada bahasa. Dan pada makna pada syara apa? Maknanya pada syara arti kitab, maksudnya pada agama nih. Ismun li jumlatin. Jadi alifnya neto dikurung aja lah. Alifnya neto. Jadi ismun li jumlatin makhsusatin minal ilmi Mustamilatin ala abwabin wa fusulin ghaliban. Nah, itu. Itu arti makna kitab. Maka banyak ya kalau masalahnya bicara kitab ini, inya ada ngarannya kena kitab masalah selain masalah kitab toharoh nih, ini kena ada masalah kitab masalah napa nikah, kena kan ada jua masalahnya nih. Pokoknya di kitab nih kena ada judulnya tuh kitabun, ya, nah, iya nang dibahas sidin nih. Nah. Lalu ujar sidin tadi lah, adapun maknanya pada syara ismun li jumlatin mahsusatin minal ilmi mustamilatin ala abwabin wa fusulin ghaliban, artinya kitab pada syara, pada agama, ialah nama bagi jumlah yang tertentu daripada ilmu. Jadi nama bagi himpunan, jumlah itu kan himpunan yang tertentu daripada ilmu yang mengandung ia atas beberapa bab dan ada beberapa pasal pada ghalibnya. Biasanya apabila kitabun jar, ada masalahnya itu pasti di bawahnya kena ada bab. Nang model nang nene ja nah, Kitabut Toharoh kena ada bab wudu, kena pulang bab napa lagi, najis. Nah, itu ada. Jadi di kumpulannya tadi nang ngaran kitab tadi di bawahnya itu kena ada bab, di bawah bab napa ya? Biasanya dah pasal. Nah, itu ghaliban di sini kebiasaan. Nah, jadi apabila kitab itu kada membicarakan masalah napa bab, kadada, dada pasal, biasanya itu kitab tadi disebut risalah. Tahulah risalah, risalah itu kan anu sesuatu nang kecil nang kada beberapa lambar aja kita. Risalah itu ringkas, ringkas banar nah gitu lah. Risalah. Nah, itu tadi pengertian apa tadi kita sudah pengertian kitab. Nah, jadi tahu sudah kita kitab. Nang ngaran kitab tadi. Itu himpunan ya sidin lah. Lalu ujar sidin, adapun toharoh pada lugat yaitu napa? An-nazafatu wal khulusu minal adnasi. An-nazafatu wal khulusu minal adnasi artinya suci dan bersih daripada segala daki. Daki itu napa ya? Yaitu kakotoran. Nah, itu daki itu bahasa bahari itu. Napa aja daki ini tuh jar? Ya kakotoran. Jadi nang ngaran arti toharoh lah, ini artinya pada bahasa dulu. Nah, yaitu suci dan bersih daripada segala daki. Apabila barasih daripada daki, nah itu ngarannya toharoh. Gulu kita umpamanya hibak lawan taal jar urang bahari inilah, tahu jua taal. Tuh gulu jar, bataal jar. Hibak lawan napa dah? Daki. Lalu dibarasihi, nah itu toharoh ta. Tapi ini bukan nang dimaksud lah. Nang dimaksud nang masalah nih kita bicarakan nih lain. Tapi itu maknanya pada lugat banar aja. Nah, seperti ada kalanya daki itu hissi, arti hissi itu seperti segala najis, arti hissi itu kawa dirasa, kawa dilihat daki tadi, nang kotor tadi seperti napa? Segala najis atau maknawi. Nah, maknawi itu kada kawa dilihat seperti aib. Seperti napa ta modelnya ya, karena kada kawa dilihat neto sifat-sifat nang di dalam hati ta. Nang sombong, merasa asa harat kada urang lain, itu rigat kada? Rigat, tapi rigatnya itu kada kawa dilihat. Nah, itu ngarannya dakinya tadi nang di dalam hati itu ngarannya maknawi. Adapun toharoh pada syara, maksudnya pada agama, maka ikhtilaf segala ulama pada menta'rifkan dia. Napa artinya toharoh pada agama? Nah, itu khilaf ja ulama. Maka yang tersebut di dalam Tuhfah Syekh Ibnu Hajar dan Nihayah Syekh Ramli, bahwasanya toharoh daripada syara disebutkan atas dua perkara. Jadi nang ngaran toharoh itu dua jar sidin lah. Dulu tah. Yang pertama napa? Nang pertama ini nang disebutakan oleh Ibnu Hajar lawan Syekh Ramli di dalam kitab sidin, yaitu syarah daripada Minhajut Thalibin, syarah daripada karangan Imam Nawawi. Nah, itu perinciannya telah Imam Nawawi. Imam Nawawi ini nih bandingannya nih to Minhajul Abidin to Muharrar ngaran kitabnya itu. Itu meringkas daripada karangan Imam Ghazali. Nang Imam Ghazali itu meringkas daripada guru sidin, Imam Haramain. Nah, Imam Haramain, Imam Haramain ini meringkas daripada Ashabus Syafi'i, jar kisahnya lah. Ya, Ashabus Syafi'i ini to anu ada Muzni, ada Buwaiti atau sebagainya to nang anu tokoh-tokoh daripada murid Imam Syafi'i, lalu diringkas oleh Imam Haramain, diringkas tahu aja berapa jar? 30 juz kah jar ringkasannya dah. Kaya apa kitabnya 30 juz Imam Haramain, paguruan daripada Imam Al-Ghazali, Nihayatul Matlab kah? Maka kada hilap ngaran kitabnya nih to. Nang diringkas. Lalu Imam Ghazali meringkas, lalu nang Imam Ghazali tadi diringkas oleh Imam Nawawi pulang, ngarannya napa? Anu, Minhajut Thalibin. Lalu Minhajut Thalibin itu disyarahakan oleh Ibnu Hajar di dalam ngarannya napa? Tuhfatul Muhtaj ngaran kitabnya. Lalu Syekh Ramli ngarannya Nihayatul Muhtaj. Nah, iya nang kita perpegangan itu. Lalu Datu Kalampayan itu mengambil daripada, kebanyakannya daripada kitab-kitab nang sudah masaknya tadi. Nah, daripada ulama-ulama. Nah, paham ya kalau? Nah, maka bingunglah mereka itu. Bingung ya kada paham ya, ya tadi. Mudahan ya kalau kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa taala. Wih, kada gagampangan fikih nini. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam napa? "Walikulli syai'in imadun," jar Nabi. Dan bagi tiap-tiap sesuatu tu ada tihang. "Wa imadu din al-fiqhu." Bermula tihangnya agama yaitu fikih. Ya kalau kada ada fikih nih to runtuh agama ya kalau. Nah, fikih nih. Kisahnya nih bahari lah. Bahari kisahnya ada seorang laki-laki datang kepada Ibnu Abbas handak betakun masalah, handak betakun masalah. Jadi bebaya sampai ke rumah Ibnu Abbas atau sampai kepada tempat Ibnu Abbas nah ada di situ, sekalinya Ibnu Abbas nih haratan sumbahyang. Jadi ngarannya urang nini laki-laki ni kira-kira napakah mendesak banar, lalu betakun urang nang ada di higa Ibnu Abbas tadi betakun, nah ditakunakan napa? Aku jar keluar sesuatu jar. Napa yo jar? Sesuatu tadi leher jar di kemaluan nih. Napa nitu jar? Wajibkah mandi kadakah jar laki-laki tadi. Lalu dijawab oleh laki-laki nang di higa tadi. Oh, ikam artinya wajib mandi artinya itu. Bujur kalau jar laki-laki teh wajib mandi. Jadi bulik ai laki-laki tadi dipadahakan wajib mandi. Setelah Ibnu Abbas sidin tuntung apa sumbahyang, lalu sidin mencari mana jar sidin laki-laki nang betakun tadi. Lalu ujar urang tu guru ai artinya hanyar ja keluar kada wadah pian sini atau pada masjid sini. Lalu sidin sasah. Lalu ujar Ibnu Abbas, aladzidun am bi ghairi ladzidin, artinya waktu keluar tu jar Ibnu Abbas, ikam merasa nyaman lah jar sidin atau kada merasa nyaman kah, biasa aja artinya. Lalu ujar nang laki-laki tadi, bi ghairi ladzidin, artinya ulun kada merasa nyaman. Lalu ujar Ibnu Abbas, fa alaikal wudu, artinya ikam neto baudu banar aja, tapi dibarasihi iya kalo nang kaluar tadi. Adapun urang nang mamadahakan nang awal tadi napa jar? Mandi. Lalu Ibnu Abbas bulik, lalu sidin saraki laki-laki tadi nang manjawab tadi. Napa artinya jar manjawab masalah? Jadi babarang iya bahasa kita tadi. Lalu ujar Ibnu Abbas napa? Walikulli syai'in imadun wa imaduddin al-fiqhu jar sidin. Tiap-tiap sesuatu neto artinya ada tihangnya. Tihangnya agama ni napa? Fikih jar sidin, kada kawa nang sembarang jawab pang. Oh, jar sidin, sariki sidin. Urang nang manjawabakan nang manyuruh mandi tadi. Kalau Ibnu Abbas nyuruh mandi lah tadi. Kada ya kalau artinya nang kaluar nang leher tadi apabila kada merasa lezat berarti itu Apabila kada wadi atau madhi. Apabila marantan ari-ari ngarannya kamih ngarannya. Ya Allah. Yalah. Nah, kaya itu tah. Infonya dulu. Nah. Allahu Akbar. Mudahan ya kalo kita diberi paham. Maka ujar Ibnu Abbas, ujar sidin, nah, "Ata'allamu baban minal fikhi fa afqahu." Nah, itu khairun min Lailatul Qadri, jar sidin kita kalo ujar Ibnu Abbas. Aku nih jar sidin belajar satu bab aja daripada fikih, lalu aku paham, nah itu lebih aku cintai jar. Ahabbu ilayya, kalau kaya itu leh, ahabbu ilayya min Lailatul Qadri, itu lebih aku cintai jar sidin daripada terdapat malam Lailatul Qadar. Ha. Ini kita pelajari ini kitab napa? Kitab Taharah. Paham panya kita nang masalah ini? Mudahan ya kalo. Nah, amin. Lalu ujar sidin nah, ujar sidin adapun makna toharoh pada syara maka ikhtilaf segala ulama pada menta'rifkan dia. Maka yang tersebut di dalam Tuhfah Syekh Ibnu Hajar dan Nihayah Syekh Ramli bahwasanya toharoh pada syara disebutkan atas dua perkara. Nah, pertama dulu jar sidin. Zawalul mani'i an-nasyi'i anil hadatsi wan najasi. Nah, itu artinya hilang tegah yang jadi ia daripada hadas dan najis. Nang ngaran suci nih. Ini kan nang ngaran bersuci nih, kan artinya kita bahas nih, ini masalah bersuci. Ujar sidin nang ngaran bersuci itu hilang tegah, artinya hilangnya sesuatu nang menegah. Nang menegah tadi ia timbul daripada hadas dan najis. Bah seorang nih lah apabila hadas, ya Allah, bahadas, hadas itu kan harus dua. Ada hadas kecil, ada hadas besar. Kita ambil hadas kecil aja dulu. Nah, hadas kecil nitu nah hilang dengan kita bawa baudu. Maka seseorang tadi apabila inya baudu lalu hilang hadas tadi, ngarannya napa inya tadi? Suci ngarannya. Nah, ya kalo, paham lah sudah. Nah, itu jar sidin, itu nang pertama, makna nang pertama. Atau najis. Najis umpamanya kan bendanya kita buangi, lalu kita simbur lawan banyu, lalu ngarannya benda nang kana najis tadi ngarannya suci kada? Nah, suci. Lalu ujar sidin nang ngaran toharah itu zawalul mani'i an-nasyi'i anil hadatsi wan najas, artinya hilang tegah yang jadi ia daripada hadas dan najis. Artinya nang maulah rigat tadi itu napa? Hadas lawan najis. Jadi hadas itu ada dua, ada hadas kecil, ada hadas besar. Hadas kecil di mana jar guru bahari andakannya? Di batang guru ai jar. Sadang kananakan sakali menjawab. Mantap jawabannya tuh. Leh guru ini betakun. Pengajian pagi nih lah kan ulun betakun lo kananakan. Hadas kecil jar ulun di mana andakannya? Di batang guru ai. Di batangnya andakannya hadas kecil. Ya Allah. Hadas kecil andakannya di mana? Di anggota wudu, di muha, di watangan, ya kalo, setengah kepala di situ hadas sampai ke batis. Apabila kita basuh, lalu terangkatlah hadas kecil tadi. Nah, kalau hadas besar itu andakannya di sebukuan awak. Nah, iya, ada jar orang mandi itu. Mun urang kasap ja kisahnya melihat jar. Nang anu tadi model urang nih kan modelnya junub nih kan, sebab hadas nih junub nih. Junub tuh kan artinya baharaguan nih kan dua laki bini. Lalu beelang ke urang alim, tahu sidin. Umanang sidin, hirang muha nyawa jar sidin. Oh, kada guru ai, ulun rasa hirang jua jar. Kada paham aja lagi. Ulun hirang jua guru ai jar urangnya jar kada paham. Maksud unda jar guru nih latat nyawa artinya, ulun dah salatat jua jar guru, napa hangit ya artinya awaknya neto. Jar guru nih, sakalinya napa kalihatan guru nang beelang tadi balum mandi daripada junub, muhan dibarasihi nang hirang nang latat tadi. Maka katuju banar kita ya kalo bila handak saban malam tanah handak melatatakan awak dah. Bagaya nih lah. Nah, kaya itu jua banyu musta'mal ta kan. Kan banyu ni musta'mal. Ya kalo, pabila banyu di dalam ember lalu kita kacau ya kalo, nang bakas titikan, nang titikan nang pertama inya nang musta'mal tu nang titikan pertama lah. Kurancingan nang pertama nang ngaran musta'mal atau kalau basuhan nang kedua inya kan baudu berapa kali babasuh? Ha, tiga kali. Basuhan nang pertama nitu nang maulah musta'mal, basuhan kedua, ketiga, basuhan kedua kawa aja ditanai sayang itu. Itu kan musta'mal. Paham lah? Basuhan ketiga baginnya, basuhan nang pertama tu aja musta'mal. Itu kisahnya tahulah banyu tu jadi musta'mal, rigat ja mun urang melihat nitu. Makanya kan banyu tadi apabila kurang daripada 2 qullah, tagugur nang kas kita pakai baudu tadi, sehingga banyu nang kurang daripada 2 qullah tadi menjadi napa? Rigat, musta'mal, kada kawa lagi dipakai sagan basuh nang lain, anggota nang lain nih daripada wudu. Nah, kita kada melihat ya kalo, parasa sorang artinya jar banyunya jar dasar putih ke ini ini jua artinya jar, apalagi mun digaluni jar artinya. Inya banyu musta'mal, tapi biar kita galuni tetap aja jua musta'mal. Pina ya kita proses, kita putar nang itu ya kalo, nang disaring itu tetap aja jua musta'mal. Umpamanya adalah itu makna nang berapa tadi, nang keberapa tadi? Itu nang pertama, inya dua pengertian lah. Nah, ujar sidin kan nang pertama hilangnya tegah, artinya menegah yang jadi ia daripada hadas, artinya nang menegah tadi timbul daripada hadas dan najis, hilang itu, lalu jadilah inya suci atau bahasa Arabnya tadi napa? Toharoh tadi. Nah, ini kan makna toharoh nih. Dan yang kedua, makna yang kedua, al-fi'lul maudu'u li ifadati dzalika au ba'di atsarihi. Nah, ialah jar sidin artinya ialah perbuatan yang diwadokkan ia bagi memberi faedah akan yang demikian itu, yaitu perbuatan, artinya gawian telah. Ha? Artinya gawian tadi itu napa yang diwadokkan, arti diwadokkan itu dihantarkan. Gawian nang dihantarkan ia, ia gawian tadi bagi memberi faedah yang demikian itu, demikian itu napa nang mahilangakan, nang menegah tadi. Artinya gawian tadi dianggap jua kena bisa inya neto model seolah-olah suci jua. Gawian tadi. Artinya yang memberi faedah ia akan yang demikian itu atau memberi faedah akan setengah daripada segala asarnya. Seperti tayamum. Nah, ini seperti tayamum, maka bahwasanya ia tayamum memberi faedah ia akan harus sumbahyang yang ia setengah daripada segala asarnya. Si tayamum tadi setengah daripada asarnya nya toharah tadi. Nah, pahamlah. Maka bingunglah mereka itu. Nah, kaya itu aja. Ini tayamum tuh kaya ini lah. Inya tayamum itu perbuatan. Perbuatan ini jar sidin modelnya memberi faedahnya neto nang kaya kawa menghilangkan hadas, tapi kada lah tayamum ta. Karena di mana pintangannya memberi faedahnya itu apabila orang tayamum itu kawa sumbahyang, modelnya hadasnya itu terangkat, padahal tayamum itu kada maangkat hadas. Nih tayamum, kita nih batayamum, nya gara-gara batayamum tuh ada dua jar ulama ya kalo. Ada kalamanya rukhsah kena sebab inya umpamanya kada kawa memakai banyu sebab ada garing kah atau ada alasan, itu ngarannya itu rukhsah. Atau jar sidin itu azimah, azimah nitu dasar tolen kaya itu jua aturannya, apabila banyu kadada napa maka tayamum, itu azimah ngarannya. Lalu seseorang tadi banyu anu kada kawa memakai banyu kaya itu aja tah sudah, sebab umpamanya inya sakit, lalu inya bawa tayamum. Ya kalo? Nah, tayamum tadi maangkat lah lawan hadas urang nang berhadas tadi, maangkat lah? Kada, model mamiripan aja, tetapi tayamum itu jar sidin kawa maharusakan inya akan sumbahyang nang saharusnya sumbahyang itu digawi bagi urang nang sudah hadasnya tadi terangkat, sedangkan tayamum tadi kan terangkat hadas kita tuh ada aja. Makanya niat urang tayamum tuh napa? Nawaitu Nawaitu tayammum listibahatis sholah, bagi mengharuskan sumbahyang, ya kalo. Artinya anu hadasnya tu masih haja lagi ada, tetapi bulih inya sumbahyang imbah tayammum tadi. Nah, paham lah. Atau mandi wajib junub umpamanya malam nih, umpamanya mimpi kah kaluar air mani, maka sorong garing nih, garing kada kawa takana banyu umpamanya, cagar mati kadinginan nih memakai banyu, lalu rukhsah ngarannya, lalu batayammum. Tayammumnya kaya apa ja mun mandi wajib nih tu jar, sabukuan awak aja dibasuh, kada, tetap aja ujar ulama muha lawan dua tangan tadi, tetap aja napa, nawaitu tayammum listibahatis sholah jua. Nah, kaya itu tah. Nah, ya, nah, itu maksud nang kadua tadi. Nang jar sidin gawian, perbuatan yang dihantarkan ia bagi memberi faedah yang demikian itu, yang demikian itu napa tadi? Nang kaya kawa mahilangakan, maangkat hadas, modelnya gawiannya nih maksudnya, basumbahyang tu kan. Pabila urang kawa sumbahyang tu kan hadasnya sudah terangkat, sedangkan urang tayammum tadi napa, hadasnya masih ada. Nah, kaya itu tadi sidin. Apalagi umpamanya nih, nih kapina hatip nih umpamanya kan. Nya apabila urang hatip tayammum tu dua kali ta. Tu khusus hatip aja pang nih ta. Apabila inya umpamanya takana giliran, maka kada kawa nih maanu banyu. Di kampung kadada lagi hatipnya, sorong aja. Kada nang pengumuman-pengumuman ja. Disebabkan imamnya artinya garing. Ya, lalu jemaat perai ja, kada kaitu ta, kada. Ada kalo kawan membagi di mana, di grup. Ini intinya hatipnya seikung aja. Lalu si hatipnya nih garing maayun, menggatar, kedinginan. Lalu jar hatip, tayammum ai aku. Maka si hatip tadi dua kali tatayamumnya. Nang pertama dulu tayammum inya khutbah, nang kedua tayammum inya sumbahyang Jumatnya tadi. Kalau urang nang kada hatip, sakali aja tayamumnya. Nah, kaya itu. Siapa tahu kena sini tinggal di mana kah, umpamanya di padusunan banar, umpamanya sorong aja nang diharap urang jadi hatip. Jadi dua kali tayamum. Tetapi itu bagi nang hatip aja jua tu lah. Maka atas yang kedua inilah, artinya atas dua perkara inilah, nang nomor satu lawan nomor dua nih lah, dan atas yang kedua inilah, artinya yang dua buting inilah jar kita menta'rifkan Imam Nawawi akan toharoh pada syara, pada agama, dengan kata sidin, innaha raf'u hadatsin au izalati najisin. Itulah nang diperhatiakan tadi lah. Maka atas yang kedua inilah jar, itu bukan nang nomor dua tu kada, artinya nang dua buting inilah, nang nomor satu lawan nomor dua nih, Imam Nawawi menta'rifakan arti toharoh. Hah? Nah, bukan. Itu kena mun kalau pian kena mamaham, maka atas yang kedua inilah mati pian kena iya nang al fi'lul maudhu li ifadati dzalika tu kada, maksudnya nang napa tadi? Nang pertama zawalul man'i, ya kalo, nang kedua al fi'lul maudhu. Nah, maka atas nang kedua inilah, artinya nang keduanya nih, ujar sidin menta'rifkan Imam Nawawi akan toharoh pada syara dengan kata sidin, ujar Imam Nawawi, raf'u hadatsin au izalati najisin au ma fi ma'nahu au ala suratihima. Nah, artinya bahwasanya toharoh itu ialah mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis, nang ngaran toharoh tah. Hadas terangkat, suci, ya kalo, atau menghilangkan najis, najis hilang, itu napa? Suci di sini. Atau barang yang pada makna keduanya, pada makna mengangkatkan hadas atau pada makna menghilangkan najis, kan ada aja di bawah. Atau barang yang atas rupa keduanya, rupa mengangkatkan hadas, rupa menghilangkan najis. Nah, jadi kaya itu tah lah. Nang ngaran toharoh Imam Nawawi ujar sidin, nang ngaran toharoh itu mahilangakan apa? Hadas, mahilangkan najis, atau pada makna mahilangakan hadas atau mahilangkan najis, atau jar sidin rupa, rupa napa? maangkat hadas atau mahilangkan najis. Berapa ta masalahnya jadinya neto? Anam ta neto lah mun kita hitung tah. Nang ngaran Imam Nawawi nih, ngaran urang alim luar biasa Imam Nawawi ini nih. Kada sampat kawin ja sidin. Umur sidin tak kada sampat kawin, jadian ilmu aja. Sidin pernah aja mangarang kitab jar, sakalinya lampu padam. No. Lalu sidin maungkai tunjuk sidin, kisahnya banyala jar. Jadi sebelah kanan manulis kitab, sebelah kiwa manarangi lawan tulisan tadi. Itu karamat sidin. Umur 7 tahun ja sidin, kisahnya telah bulan puasa, sakalinya tahalulung sidin dalam kamar. Wah, jar sidin, kenapa malam ini jadi dalam kamarku jadi tarang banar kaya ini, jar sidin. Luar biasa tarangnya. Lalu datangan sidin, bakuciakan di dalam rumah Imam Nawawi nah. Datangan deh keluarga sidin, abah uma sidin. Kada ada melihat tarang-tarang. Sidin aja nang melihat. Lalu ujar napa? Ujar keluarga sidin, malam Lailatul Qadar. Artinya malam ini jar. Itu malam 23 jar. Makanya Imam Nawawi itu apabila sidin ditakuni orang, pabila guru jar malam Lailatul Qadar, pasti itu memadahkan malam 23 Imam Nawawi. Tarang ja. Nang lainnya kada melihat, han, sarumah. Jadi Lailatul Qadar tu kada tentu nang kawa dilihat sabarataan pang. Mungkin kena seikung aja nang kawa melihat di rumah nitu, nang lainnya pang. Ya sudah, percaya aja ya kalau sudah. Nah, lalu beribadah itu behimat ya kalau. Nah, itu tadi jar sidin lah makna toharoh aja lah. Nah, ini coba lah kita perhatiakan ujar Imam Nawawi nih supaya paham dulu lah. Jadi makna toharoh jar sidin itu menghilangkan hadas. Itu nang pertama. Nang kedua, menghilangkan najis. Atau jar sidin pada makna anu, makna keduanya. Jadi nang ketiga makna menghilangkan hadas, nang keempat makna menghilangkan najis, atau pada rupa keduanya. Nah, pada rupa. Jadi nang kelima rupa menghilangkan hadas, lalu nang keenam rupa menghilangkan najis. Maka bingunglah mereka, mereka itu. Aduh, artinya ini bingung nah. Nah, tapi sidin padahakan jua nah. Lah, apabila menghilangkan hadas, menghilangkan najis, itu kita mungkin tahu aja sudah. Baudu menghilangkan hadas kecil, mandi wajib menghilangkan hadas besar. Ada najis di lantai, buangi bukuan najisnya, lalu disimbur lawan banyu. Nah, itu ngarannya napa, menghilangkan najis. Tapi maknanya nih, napa lawan rupanya nang ampatnya nih lagi. Nah, lalu kata Ali Asyibromullisi. Nah lah, itu Ali Asyibromullisi. Tadasar kaya itu jua, nya guru ulun kaya itu membaca. Nah. Syekh Ali, kata Ali Asyibromullisi. Bermula barang yang pada makna mengangkatkan hadas itu seperti napa tuh? Tayamum. Nah, ada aja di sini nang ngaran makna mengangkatkan hadas itu seperti tayamum. Nah, tayamum itu hadasnya terangkatlah kada, tetapi boleh sumbahyang. Lalu modelnya, model-modelnya artinya tayamum teh anu maknanya tah model mengangkatkan hadas tapi kada. Nah. Dan barang yang pada makna menghilangkan najis itu seperti menyamak kulit bangkai. Umpamanya ada napa ta, bangkai napa ta biasanya nang urang samak itu biawak. Nah, atau napa sawa, lalu umbah dikuliti urang lalu disamak, lalu bangkai tadi menjadi suci. Nah, itu tuh makna ngarannya, makna menghilangkan najis. Nah, kaya itu tala. Gitu kalau biasanya rajin urang menyamak tuh lawan nang pahit-pahit, nang padas-padas ya kalau, sehingga daging nang ada di kulit tuh habis seluruh, tertinggal kulit murninya aja lagi, kada ada lagi bercampur dengan danur. Maka jikalau neto umpamanya karing lalu diulah pendeng, diulah pakaian umpamanya itu suci. Jikalau ditimbai pulang ka banyu tah, kada babau lagi, inya sudah habis anunya, danur-danurnya neto. Itu. Dan jar sidin pulang jadi cuka daripada tuak dengan sendirinya. Tahulah tuak? Arak, arak jadi cuka dengan sendirinya. Arak itu napa ta? Najis kada? Hah? Najis. Tapi apabila tuak tadi, arak tadi menjadi cuka, lalu menjadi suci, tapi dengan sendirinya, maksud sendiri itu jangan dibuati sesuatu. Nya dasar bahari kita dasar kaya itu jua kalo belajar dah lawan guru-guru kita. Apabila arak jar, atau urang nang wahini kan ya lahang. Lahang neto apabila lahang ta kan urang maulah cuka lahang ta, itu ja prosesnya neto mabuk dulu ja. Nah, apabila anu si lahang tadi nang diulah cuka lahang neh, kan apabila balum jadi cuka mabuk kalo neto. Nah, itu najis ta? Najis. Tapi apabila inya kena jadi cuka, lalu hilang mamabukakannya tadi, lalu menjadi suci, tapi dengan syarat inya jadi si lahang tadi jadi cuka itu jangan dicampuri sesuatu sekalipun dengan batu tah jangan dicampuri. Apalagi diruaki umpamanya lawan lahangnya jua. Nah, umpamanya lah, nah kayak ini kalau ini umpamanya tuak, ini umpamanya arak atau tadi lahang nang masih mamabukakan nih. Maka jar anu wahini jar kada mau lagi urang maulah napa lahang. Baik artinya nang mabuk nitu talarang ja harganya. Nih umpamanya kan di dalam wadah nih, wadah nih arak. Ini handak diulah jadi cuka atau lahang tadi. Lalu kita buati batu umpamanya atau dibuati batu. Kan arak tadi atau lahang nang mamabukakan tadi itu najis kada? Najis. Lalu kita buati batu, lalu batu tadi ngarannya mutanajis. Batu tadi sesuatu nang kana najis, ya kalo. Lalu si lahang tadi berubah menjadi cuka atau tuak tadi menjadi cuka. Suci kada? Suci, tapi suci inya, tapi karena dengan batu tadi, batu tadi itu sesuatu nang kana najis, lalu si cuka tadi menjadi najis pulang. Nah, makanya di sini suci arak itu apabila jadi cuka dengan sendirinya, jangan dicampuri apa-apa. Walaupun batu nang mancampuri, kena batu nih itu kena nang maulah arak nang apa, cuka nang suci tadi pulang menjadi najis. Inya sababnya balum menjadi cuka lagi, masih bercampur lawan najis. Sakali araknya suci, batunya tadi bakas kana najis. Jadi si batu tadi pulang nang marubah napa, tuak tadi menjadi najis tadi. Nah, kayak itu. Kan itu aja kalau dulu lah. Di memutolaah ya di rumah lah. Itu paham ya, insya Allah paham aja. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وارتفعت الأصوات في المساجد, dan terangkat oleh segala suara pada masjid. Banyak di masjid nito urang maangkat suara. Nah, itu jar sidin to tandanya jua cagar tulun bala. Maksud maangkat suara to kan nang urang babacaan pang, maksudnya ta perkataan nang sia-sia, halulungan atau diulah napakah masjid umpamanya ta lah. Nah, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, وكان زعيم القوم أرذلهم, dan adalah pemimpin kaum itu urang nang paling hina mereka, urang nang randah mereka, nito nang memimpin akan mereka. وأكرم الرجل مخافة شره, dan dimuliaakan akan laki-laki karena takut kejahatannya. Jadi urang dimuliaakan kenapa? Karena takutan lawan kejahatan inya. Paksa dibuat yang terhormat jua nih maksudnya nih. Padahal urangnya nih kadada lalu pang terhormat, jahat banar. Tapi umpah kada dibuat terhormat, ya Allah, celeng mata sidin, ini sudah buat aja artinya jar. Nah, ya apabila kayak itu jar, ya sudah turun nang cagarnya bala. Artinya urang tadi dihormati karena takut kejahatan inya. Wa syuribatil khamru, lan diminum akan segala napa? Arak. Artinya di satu daerah itu urang banyak nang mengkonsumsi nang mamabukakan. Apabila kada ditagah-tagah, nah tatunggu balanya aja lagi jar Nabi nitu tuh turun. Wa lubisal hariru, dan dipakai akan sutra. Siapa nang kada boleh memakai sutra, lalakian kah babinian kah? Itu lalakian. Nah, itu kada boleh memakai sutra. Nah, apabila dipakai artinya, nah itu tunggu bala turun. Wattakhadhatil qainunatu wal ma'azifu, dan dijadikan wattukhidatil qainatu tu, wattu jua kalau tu dimajhulakan berarti tu lah. Dan dijadiakan akan biduan-biduan parampuan. Nah, wal ma'azifu, dan alat-alat musik di daerah situ, urang pina handak bakakaraokean ne kalau ngarannya neta. Pina handak maanjung-anjungan tangan, pina handak rami banar sudah, pina ya kapangantenan umpamanya di daerah situ nih, pina handak bakakaraokean aja umpamanya. Biduan, biduan, penyanyinya penyanyi pulang, babinian pulang. Di tangah kartak pulang. Napa? 10.000, 5.000, palar tarus ya kalo. Sampai 50.000 nang manyawer, cair banar sidin. Nah, itu jar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila ada di daerah situ nang kaya itu sudah, tunggu aja sidin tuh balanya cagar tuh turun ya kalo. Nah. Dan alat-alat wal ma'azif tu alat-alat musik, lalu aja tadi pina unggut-unggut. Nah, biasanya kawannya napa tadi ta? Kawannya napa? Nang supaya makin asik nih. Arak ta di higa. Nah, unggut-unggut kada kakaruan nih ta. Ende, ende, kenapa ende? Langsung kaya itu aja batarasai itu. Pastinya menyumbang lagu, pasti lagunya mabuk lagi. Nah, kaya itu ta lah. Tatawa banar tu setan ta. Mbah kanapa? Oh, jar setan bakawan kita nah. Mbah mambuang-buang harta kalo ta, manyawer ta mambuang-buang harta jua. Ya kalo manyewa nitu mambuang-buang harta jua, berapa wahini urang manyewa nitu? Hah? Siapa nang tahu? Hah? Urang manyewa tu berapaan? 7 jutaan jar. Nah, 7 jutaan nitu. Nah, itu kan nyata nitu napa setan tadi tatawa bakawan jar setan kita. Nah, nang ayat Quran nang innal mubazzirin nang kanu ikhwana syayatin kan nyata kalo Allah Taala madah urang nang mambuang-buang duit tu nyata kawan setan ya kalo. Tapi nang bujur-bujur urang nih lah di waktu itu jua nih. Tapi Nabi katuju banar nih lawan urang nang kaya itu nih, ya kalo. Bahkan turun rahmat, bapak bamulutan, ya kalo. Bisukannya bamulutan dulu, ya kalo, di daerah situ nih. Iya ta, guru-gurunya 1.000 rupiah kada dibari. Ya tidak kada usah kaya itu, ya kalo. Apabila 7 juta, 7 juta jua bagian guru-gurunya. Lumayan ya kalo pambawaan, panampakan. Mana nih bagian pembawaannya? Nah, guru sudah mempromosiakan ini, lihat kaya apa lagi. Hah? Belum tentu makan lagi lah. Makan berapa kali ya kalo? Allahu Akbar. Han seharusnya neto kena umpamanya lah, umpamanya telah lalu umpamanya nang dikawinakan nih umpamanya lah menjadi bisi anak nang soleh nih, ya kalo. Itu bukan karena nang inya bakaraokean tu kada nih, dan dibacakan maulud neto, neto nang marobah. Nah, seharusnya neto apabila nang karaoke nang biduan tadi 7 juta, nang bagian mauludan 10. Dah, kaya itu dah. Ingatakan tu lah. Apabila kada kawa, kada usah. Itu. Jadi apabila kada kawa, bari. Apabila kawa, ya silahkan, tafadhol. Nah, kaya itu tah. Kaya itu tah, ya kalo. Dasar bujur ulun padahakan itu. Ini bukan ulun curhat kada lah. Tapi guru curhat jar. Kada bisa dibari kada, coba dibandingakan kaya itu nah. Nang nene nah, setan himung banar, Allah Ta'ala kada katuju. Nabi kada katuju, 7 juta bari. Nang nene nah, Nabi katuju, Allah Ta'ala katuju. Iya ta kadada 1.000 rupiah. Ini ingatakan nang dudi-dudi nah cagar handak kaya itu nah. Padahakan ini lah. Mbah, apabila handak kaya itu silahkan aja 7 juta, tapi nang bagian maulutan 10 juta. Nah, kaya itu. Napa? Oh, jar kawan pambawaannya nah. Mirip banar kita 500 orang dapat. Ya, nya kawan banyak. Penampakan 500. Ya, kalau pambawaan 500, beh, lumayan. Labuh kita seminggu. Allahu Akbar. Maka ujar Nabi, apabila dijadiakan akan babinian-babinian nang penyanyi tadi, lalu alat-alat musik dimainakan, tunggu aja itu balanya akan turun tadi. Kemudian napa ujar sidin, ولعن آخر هذه الأمة أولها, dan melaknat oleh akhir ini umat akan urang-urang nang dahulunya, urang-urang nang wayahini, nang urang-urang nang akhir umat aja, jar Nabi melaknat lawan urang-urang dahulu nang inya mendahului inya. Nah, itu tunggu jua jar sidin bala. Maka wahini pina ada sudah ya kalo nang dipadahakannya kita ni musyrik, urang-urang bahari sudah, nang urang-urang nang maambil berkat lawan kuburan para aulia dipadahakannya napa syirik macam-macam. فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسخا. Maka ujar Nabi, maka tunggu jar sidin kutika yang demikian itu, kutika turunnya nang 15 perkara tadi, kutika digawinya nang 15 perkara, nya kan 15 kalau di dalam hadis tadi. Apabila 15 itu artinya digawi di satu kaum, tunggu itu bala akan turun. Lalu jar Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir hadis sidin, فليرتقبوا, maka tunggu olehmu عند ذلك, di sisi yang demikian itu, ريحا حمراء, akan angin nang hitam, أو خسفا, atau inya kena ditinggalamakan napa ka dalam tanah, أو مسخا, atau dirubah menjadi batu atau menjadi napakah. Pada zaman Nabi Musa, Nabi Isa itu dirubah menjadi warik. Ya, kalau jadi babi Nabi Daud, ya itu jua dirubah. Tapi itu urang nang kada maasi, jar Allah Ta'ala, jangan mandandani iwak pada hari Sabtu, sakalinya didandaninya. Jadi jar Nabi mudah aja kena Allah Ta'ala nitu handak marubah kena, atau angin nang habang, napa ta angin nang habang ta, api lah. Hah? Kasalukutan kena. Macam-macam aja ya kalo. Atau kena خسفا dirubah, ditinggalamakan, أو مسخا atau dirubah, bisa dirubah jadi batu. Ibnul Arabi inilah kan luar biasa sidin itu alimnya ta. Sampai nang ilmu hakikat kawa kalo sidin menulis kisahnya. Lalu sidin menyubarang laut. Jadi setelah menyubarang laut, sakalinya gelombang nini no, napa luar biasa gelombang hamuk ya kita. Napa ribut. Lalu ujar Ibnul Arabi, wahai gelombang, diam-diam aja pang, ikam kada tahu kah artinya di atas ikam ni artinya ada urang nang alim banar artinya. Ih, nang alim banar artinya aku ni nih. Jar sidin nih, sakalinya umpama kada sampat lawas timbul di laut nitu satu binatang model sejenis kapiting. Lalu ujar binatang tadi, weh weh lah artinya jar, papadah alim artinya nang umpat batakun nah jar, ujar binatang tadi umpat batakun. Nih artinya ada dua orang laki-laki. Nah, dua orang laki-laki ini seikungnya dirubah Allah Ta'ala menjadi babi atau menjadi warik umpamanya, nah seikungnya dirubah menjadi batu. Nah, kaya apa artinya nini? Iddahnya nini kaya apa? Iddahnya si napa? Si babinian nih, nang bininya nih. Kan jadi robah tu kan dua, bisa menjadi benda hidup seperti warik atau babi, bisa menjadi benda mati seperti jadi batu umpamanya. Nah, kaya apa artinya bini-bininya tu iddahnya? Lalu فتحير ابن العربي, bingung Ibnu Arabi tu menjawab sini, napa jar sini, kaya apa nini? Apa bapadah tadi napa alim banar. Jadi kita hati-hati ja bapadah alim tu lah. Unda alim banar jar. Kada tahu kah? Kalau عذاب Alim. Lalu ujar sidin napa? Sidin ngarannya urang alim dah kan, apabila kaya itu langsung aja sidin napa, berubah aja sidin, Allah Ta'ala nah handak managur aku artinya. Lalu ujar sidin, kada tahu aku nah, cong aku. Ai apa jar sidin napa, jawabakan jar sidin maanui kapiting tadi. Lalu ujar kapiting tadi jawabannya kaya ini, apabila si babinian tadi inya dikutuk menjadi binatang hidup seperti babi atau seperti napa tadi, warik, maka iddahnya itu iddah urang nang sarak. Artinya inya sarak dua laki bini, nah kan berapa iddahnya ya kalo. Tapi apabila seseorang tadi diobah Allah Ta'ala menjadi benda nang mati itu seperti diobah jadi batu, ujar kapiting tadi, maka iddahnya itu perempuan tadi seperti iddahnya babinian nang kematian lah laki. Nah, tuh, pina ada kena jadi anu korokian aja kena, lalu ada nih jadi warik atau jadi batu umpamanya, nah itu iddahnya kaya itu ta. Allahu Akbar. Rasanya ulun bisa jua bahari balajar, sampai wahini cari kitabnya tuh kada koleh lagi membacai jua pian. Kada koleh lagi. Nah, kisah nang urang bamusikan nih, ya kalo, nang batatangah malaman, ya kalo, sambil mabuk. Sakali bisukan sudah dirobah Tuhan menjadi warik lawan anjing. Nih tuh ulun cari banar nasnya nih tuh. Tapi ulun lagi sekolah di Darussalam bisa tabuka. Nah, itu pentingnya kita nene, lagi kita sekolah tambah ada tabuka, langsung aja ditulis ka sini nah. Oh, ada kisah anu rami, tulis halamannya. Jadi kena kita mencari di sini aja nah. Ya itu, model di Sabilal, karena kita ada, kalau kena ada masalah nang asa anu mana, catat kena di sini. Nah, kaya itu. Jangan lagu nang kisah tahu banar anu kita halamannya, kada tentu ya kalo. Maka bingunglah iya, mbah ada masalah. Cari ya kan, maka bingunglah iya. Rawat Tirmidzi wa qala hadisun gharib la na'rifuhu. Aku kada tahu jar sidin illa min hadzal wajhi, daripada ini jalan, an Ali, daripada Ali. Berarti hadis ini hadis gharib. Ini jarang hadis ini ada di dalam kitab-kitab hadis nang kita baca ini nah. Al hadisus sadis, hadis nang keenam, an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ma kanat suhufu Ibrahim alaihi salam. Ini riwayat daripada Abu Dzar Al-Ghifari inilah. Lalu aku kata jar Abu Dzar, wahai Rasulullah, apa nang dicatat di dalam suhuf Ibrahim, nang fi suhufi Ibrahim wa Musa jar. Han, kita tahu lah napa di dalamnya neto. Untung lah Abu Dzar betakun. Han, tahu kita napa nang maksud nang fi suhufi Ibrahim wa Musa nang dawam katuanya jar bahari kan kisahnya ta. Ada kalo kisahnya neto. Mun kita kisahkan kalawasan pulang. Qala, lalu Nabi bersabda, kanat amsalan, nah jar sidin, nang di dalam suhuf Ibrahim itu semuanya itu contoh-contoh aja. Semuaan itu napa jar kita, kisah-kisah, ibarat-ibarat, tapi itu kawa diulah contoh di dalam kehidupan. Kulluha. Sekaliannya sidin. Setengahnya napa? Ayyuhal malikul musallit al mubtala al maghrur. Inni lam ab'atska litajma'ad dunya ba'daha ala ba'din, walakinni ba'atstuka litarudda anni da'watal mazlum, fa inni la aruddaha walau kanat min kafirin. Ini setengah nah kisahnya ada di dalam suhuf Nabi Ibrahim nih lah. Ayyuhal malikul musallat, wahai raja nang dikerasi, al-mubtala nang diberi bala, al-maghrur nang tertipu. Ujar di dalam suhuf nitu. Inni lam ab'atsuka, bahwasanya aku, lam ab'atska, tiada aku mautus akan engkau, litajma'ad dunya, supaya ikam nah jadi urang nang mangumpulakan dunia, ala ba'din, atas sebahagian. Walakinni ba'atstuka, tetapi aku mautus akan engkau, litarudda anni da'watal mazlum, supaya engkau menolakakan daripadaku akan doa orang nang dizolim. Biasanya kan rajanya nitu nang zolim, ya kalo, lawan urang, lawan rakyat semana-mana, nang jadi Saddad tah, nang Irama Dzatil Imad tuh. Sampai wahini tu kan menjadi misterius kalo tuh, nang dalam Quran, nang inya tuh maulah istana dari emas tah. Inya kan urangnya alim. Nang siapa ngarannya? Saddad nitu. Lalu maulah istana daripada emas intan. Jadi semuaan emas intan nang di dunia ini diputikinya. Kisahnya kada tahu nang daripada kezalimannya, ampun anak yatim dikukutnya jua. Jadi anak yatim berdoa ke Allah Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala ini kan orangnya kada kawa, kada mengabulakan doanya orang nang dizolim, kada sampai inya ke istananya bahangkut, kisahnya sudah bahangkut sampai ke sana tinggalam semuaan segala nang anak-anak buahnya, bahkan nang handak inya tanggin itu tinggalam. Itu amas mun tadapat itu, uma kita. Tapi itu di daerah Yaman jar itu, daerah sana tuh tinggalamnya itu. Jadi jar Allah Ta'ala, wahai raja nih, ikam nah aku utus di dunia nini sakai manolakakan doa orang nang zalim. Artinya ikam nini apabila ada zalim menzalim, cepati ditagurakan, kada boleh zalim menzalim, jangan sampai inya tuh berdoa aja Tuhan orang zalim aku. Nah, kayak itu tah Allah Ta'ala mengutus seorang raja itu kan seharusnya kayak itu, harus bijaksana, harus adil inya tadi. Fa inni la aruddaha walau kanat min kafirin, maka bahwasanya aku jar Tuhan kada kawa menolak akan doa orang nang dizalim tadi, sekalipun orangnya tuh kafir. Nah, lalu pulang ditulis di situ pulang, wa alal aqili, dan atas orang nang berakal jar, ma lam yakun magluban, selama adalah inya tiada dikalahakan ala aklihi, an takuna lahu sa'atun, bahwa baginya itu ada beberapa saat. Nah, nini tertulis di suhuf Nabi Ibrahim jua. Artinya kita nini kan 24 jam nih bisi waktu, ya kalo. Nah, ini ada beberapa saat, sa'atun yunaji fiha rabbahu, satu saat inya bermunajat padanya akan Tuhannya. Diulah di sini satu saat tuh kita tuh kawa bependeran lawan Tuhan. Wa sa'atun yuhasibu fiha nafsahu, dan satu saat padanya itu inya menghisab akan dirinya. Napa nang aku gawi siang tadi? Baguskah kada kah, tuh menghisab ngarannya. Wa sa'atun yatafakkaru fiha fi su'illah, dan satu saat inya memikirakan padanya saat tadi pada perbuatan Allah Ta'ala. Wa sa'atun yakhlu fiha li hajatihi minal mat'ami wal masyrab, dan satu saat inya besunyian padanya bagi hajatnya daripada makanan dan minuman. Nah, kira-kira tuh mun 24 jam itu kita diberi waktu, rasanya kawa aja kita, ini waktu kita munajat lawan Allah Ta'ala. Ini waktu kita menghitung diri kita, ini waktu kita memikirakan perbuatan Allah Ta'ala. Ini waktu kita nang makan, waktu kita nang bausaha. Nah, kayak itu tah. Mun semuanya kita gawi sakai dunia kita, umpamanya dunia guring, dunia guring. Waktu kita munajat ini kan doa, kita membaca Quran, membaca selawat, kan termasuk munajat. Kan salawat tuh Allahumma sholli, kalau kita memenderi Allah Ta'ala, kalau ya Allah bersalawat oleh, kan munajat ngarannya. Nah, kena ada pulang masanya di bawah itu kita menghitung diri kita, memikirakan gawian kita nang udah sehari-sehari atau mungkin nang sudah puluhan tahun. Mbah, kayak apa modelnya apabila aku berubah, harus ada jua tuh waktunya nih tah. Dan saat kita pulang napa tafakur akan perbuatan Allah Ta'ala. Tapi nang bagus banar tafakur inya itu tafakur nikmat-nikmat Allah Ta'ala nang diingatakan, ya kalau banyak-banyak nikmat supaya kita makin cinta lawan Allah Ta'ala. Lalu ujar sidin pulang, wa alal aqili alla yakuna, wallahu a'lam. Mungkin itu aja dulu lah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafak. Hasbunallah ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin.